Program Okumbireeba Musibire gye ba sebo na ba nyabo abarikundeeba. Niinyenda kubakiira omu puroguraamu egi nyamurungi ei barikwetsa Okumbireeba TV West neehinda. Ah, kituzi, munywe kituzi, kituzi ebaheereze obusingye. Munywe kituzi. Munywe kituzi mube gye, ogire amagara marungi, ogwejegyere. Enda yaawe etereere. Akacupa ni siringi rukumi. Yes, Tina Events aba n'aba decoration. N'aba decoration y'amaani munonga. Nibagidecoratinga embaga yaawe eba gye. Bakuheereza all types of seats. They have plastic, they have silver, they have gold. They, I mean, entebe z'amaani, entebe kusitama okabura akatebe wakasitamamu oti esente zangye zinakutuure tizirafeereire busha. Mbarara City, yes, Central Market Building, lockup 17, uh, Mbaguta Road. Ekibuuzo n'ekya gavumenti kuruga aha Purezidenti Yoweri Museveni mpaka aha LC1 y'owaitu Kakibare. Ahabwaki hariho nka Chairperson LC1, ahabwaki abantu bakamwima esente? Ahabwaki gavumenti ekamwima esente? Nomanya ngu Chairman LC1 in some area hariho akukora akukira na member of parliament? Nomanya ngu chairman omurimo ogu akukora nabaasa kukira na ba kansara? Chairman LC1 Tibikubaasa kusheesha bukiira. Chairman LC1 akagarukanisa abantu okashanga ekyaro kitebeekaine. Chairman LC1 akabinga abantu bataine ndangamuntu omu kyaro. Chairman LC1 abantu bakenda kwitana na jambiya akabatereeza, akabagarukanisa, akagarukanisa amaka, akaijurira ente. Akaheereza abaana abamwe baza kutunga za pasipoti, abaana abamwe baza kuza yunivasite akabaijuriza foomu. Chairman LC1 ow'okuteera aha dirisa ye shaaha munaana gw'ekiro akaimuka. Aho omushaija naakora. Iwe reeba Chairman LC1 owaanyu. Kwonka omutwaro gumwe okwezi. Mbwenu ba Chairman ba LC1 naimwe nimbabureeminga. Ahabw'okuba tihaine tokahurira naimwe nimwegambaho. Now eki mutakwegambiraho hariho abakukozesa kubi stamp maybe for example otu otusente kwonka chairman LC one n'omuntu muhango ow'amaani ashemereire kuteekateekwaho. Yes hariho abantu abamukoreza esente bakaza bakakora ebyabo omuntu akamuha esente akaza aheeru bakamuha esente akagura street yoona bakamuha esente akagura ensi yoona bakamuha sente akagura enyonyi baka Chairman LC one omutwaro omutwaro gumwe omwaka emitwaro 12 harimu akantu k'obwinazi. So ningira ngu ekintu ekyo mukiteekateekeho. Na naitwe abari omu baza kuza omu bukama ekyo n'ekintu ky'okuteekateekaho. Nyowe nambwenu naaba nagiire omu bukama ekintu ky'okubanza ahari agenda n'okureeba ngu ba LC one batunga esente. Yes. Because ekyaro kyakitereire, iwe ebyaro byona byabitereire. Ebyaro byona bitereire. President Yoweri Museveni ogwo akaba aine amagyezi. The moment buri muntu chairman LC one yatereeza ekyaro kye, eihanga ryona niba ritereire. Yes! Nahabwekyo abo you wanenda abantu ensi yoona egire eihorere, reeba chairman LC one n'abakakiiko be batereeze ekyaro kyabo, Hati ebyatsigara iwe otegyeke abantu. Nahabwekyo members of parliament mukabeire nimusharaho mugira ngu aha mushara gwaitu buri kwezi banyiheho omutwaro. Aa aha mushara gwangye buri kwezi banyiheho emitwaro etano. So that at least chairman LC one w'omu constituency yaawe niiwe ogyende noomwongyereraho omutwaro. Kwata omushara gwawe member of parliament ogyende nooyongyera ba LC one omutwaro omutwaro. Gavumenti yaabaheereza omutwaro niiwe otwaheereza emitwaro tiyahika ebiri. Chairman LC five niiwe obaha omutwaro. Waahurira? Mubapangire bareebe ku barikubahisya emitwaro etaano. Haza nyowe nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota?